Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no kuv coj nej taug txoj kev ncaj ncaj lub hnub ci ntsa iab tuaj rau peb lub qhov muag no mas kuv tab tom coj nej taug txoj kev no mus rau lub nroog Tshias Mais. Hnub no yog ib hnub uas kuv tawm tuaj mus ua hauj lwm txawv nroog nyob rau yav qab teb, kuv tab tom yuav nce mus rau lub nroog Tshias Mais. Ces kuv coj nej saib tej huab cua ib puag ncig no thiab. Lub sij hawm kuv los txog rau ntu kev no tab tom lub hnub yuav poob puag tim npoo ntuj lawm. Qab ntug ntsa iab xwb, txim nyob kawg nkaus thiab kaj siab tshaj plaws li xwb. Nws yog ib ntu kev uas ncaj thiab zoo nkauj kawg li. Kuv thiaj li muab thaij duab rau nej sawv daws tau nrog kuv pom thiab taug txoj kev no mus rau lub nroog Tshias Mais. Yog tias nej tuaj rau lub xeev Naj lossis xeev Plaj, nej yuav nce mus rau lub nroog Tshias Mais no ces nej yuav dhau ntu kev no. Tam sim no no yog peb yuav mus rau lub nroog Tshias Mais no ces peb yuav mus ntawm tam sim no ntu kev no mus kiag no ces yuav yog 100 tawm kilomev peb thiaj yuav mus txog rau lub nroog Tshias Mais. Ces peb yuav mus rau lub nroog uas tub nci ntuj txhua leej txhua tus tuaj rau Thaib teb ces yuav xav tias yuav mus ncig rau pem nroog Tshias Mais vim nws yog ib lub nroog uas zoo nkauj thiab huab cua txias. Txhua txhua leej txhua tus tuaj txog Thaib teb puav leej muab lub hom phiaj xav mus rau lub nroog Tshias Mais xwb na. Ces peb sawv daws nyob rau pem lub nroog Tshias Mais na yom, ces txoj kev no yog ob sab ntug kev xws li nej pom no no ces yog tej huab tej cua zoo nkauj nrog rau tej nroj tsuag tej xyoob ntoo uas nws zoo zoo nkauj. Ntsuab qas xiab koj caij tsheb li no no ces koj yuav pom tau hais tias tej nroj tsuag lossis tej xyoob ntoo no nws yeej pab ua rau yus txoj kev khwv uas yus mus ua dej num lossis yus sab sab heev, ua rau yus kaj siab lawm tau kawg nkaus li na cov phooj ywg. Tau zaug yus cia li tsis txhob xav dab tsi, pom tej huab tej cua tej toj roob hauv pes xwb ces yus twb muaj zog tuaj ntau ntau heev li lawm os cov phooj ywg.